Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ fo wẹ. Ogie mwa. Ugie na, te ima gha dia ruẹ. Ma ghi wẹ na, ma ghi ru sẹ. Ọghe ukpo na, te ọ gha titi sẹ ọghe okhuo ne ọ la. Ọ ba tọ kpẹre. Ya wa ko yo. Mu ne Osa gha dee. Wa ko yo. Eo, Ayebo. Osa gha dee. Eo, ọ si ẹfo. Ah, ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ne ima khian, ugie ne ima khian do na, ima ro ne ọ mu. Ma ro ne ọ sẹ ugie ne ima ka do ya fẹfẹfẹ. Ma gha vbe do ọnọ na, ikiki hia fẹfẹfẹ ne ọ lẹga ima na, iran vbe rẹn wẹ ma ọ do ugie na. Erriọ wa nọ. Amọsẹ. Ọ ghi khẹ ya sikẹ ne iran ye. Eo. Uwi de wọn ta. Amọsẹ. Wẹ nọ, ogie mwa. Wẹ nọ. Wa wẹ ẹse. Wa tọ kpẹre. Wa wẹ ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ogie mwa. I gha rinmwian wẹ ne u lahọ, ne u gbe na vbe ivbi ima, rhunmwuda ne iran do vbe ugie ne ọ gberra, a ma ru ne egbe vberriọ ni dọlegbe isunu. Rhunmwuda emwa ya fẹ ni rre ikinkin ni lẹga ima na, iran sukua aro yọ. Ẹ i re emwi ne ọ khẹke. Gele ne ẹmwata nẹ, ne ẹmwata nẹ. Ọ ni ma khẹke vbọ. Wa tọ kpẹre. Ẹmwata nọ. Mẹ tobọ imẹ vbe bẹghe wẹ, a wẹ ne I wan eso ma. Wẹ so gie mwa. Ne I bu sikua wa ye emwi nọ. And emwi ne ọ gba ye. Ye ye. Ukpo na khian sẹtin a ye rriọ. Ọsẹ ọsẹ ẹre ma khian do ugie na. Isẹ, isẹ, wẹ tie enikaro. Wa bu ivbi uwa dee. Wa vbe bu ivbi uwa dee. Osa gha dẹ vbe gberra. Vbe ọghe ya gie ovbi mwẹ, ne ọ ya gu avbe igbama ni guan, ne ọ gbe uri ma iran, ne ọ khama iran wẹẹ, ọba iye oyan ọkpa ya gbe ọviẹn sẹ uko ọviẹn ne ọ ka dizigha. Erriọ nọ, ẹmwata ni wa khin. Ne a rhirhi miẹn vbọ, ne a rhirhi miẹn vbọ. Ẹ khian vbe sunu. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ya gie ovbi mwẹ ne ọ gu avbe igbama ni guan. Wẹ so gie mwa. Wa vbe lu unu ne ọ wan vbe ya gu iran vbe guan. Isẹ. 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 Osa gha dẹ. Gberra mwẹ. Wẹ so gie mwa. Oko. A ya vbe igbiẹka ni mwẹ obọ, ne iran ya gbe odẹ, odugbo, odẹ ẹzẹ, kevbe uhunmwu ẹre vbe odọ. Ọgbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Odẹ ne irun yẹn khian lala ẹvbo na. A gha dọlọ ya yi ogie mwa. Odẹ ẹzẹ, odugbo, a wa gbẹn. Ẹhẹn. Ogie mwa, idobo ẹdẹ rrọọ ni. Ma ru vbene u khare. Ya sa ru ama rre nẹ. Wa wẹ ẹse. Ewu. Ewu. Adugbo. Wa tọ kpẹre. Mẹ ọ tie ruẹ ni kuẹ guan. Ẹvbo na, a wa si agbada vbe unu guan, u bẹghe vbene I ruẹ. Ẹ ne a guan, ọ sun vbene a ghọ ẹre. Ọmwa ke guẹ guan kherhe, a giẹgiẹ ọmwa la vbe orhiọn nẹ. A? I wẹ ne I khama ruẹ, ẹvbo na, I do vba erha ruẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ne I khare na. Vbene a ya lu ẹvbo na, ẹ i mẹ khama uwẹ na. Adugbo, wẹ vbe ne I ta na. Guan, guan, ọmwa te wa rre, ekhọe wẹ ya fẹfẹ, ya vba vbiẹvbiẹ. Mẹ kene u na miẹn, ovbi ẹyẹnyẹn khọ, Eguizi kpakpa ne ovbi ẹre ya zẹ iran. Ne a so ba ẹre. Ẹ i yo ni khama wẹ. Dọmọ. Wa tọ kpẹre. Ibiẹ ọmọ ọmọkọ. Oko, wa tọ kpẹre. Okay, good. Dọmọ baba. Dọmọ sa. Kuya. Dọmọ. Wa fun yo fun ẹre. Na rọ baba. Ẹ ti wa nọ baba. Yeah. Wẹ sẹ, kevbe wẹ, vbene u ya viẹ avbe igbama rre ẹvbo na họn obọ, ya wẹ ilele ẹvbo. Enikaro, ọ gha fian gbe uẹ ne ọ maa. Isẹ baba. Ne ọ gha ru nuẹn ẹvbo wẹ. Mẹ tie ruẹ na wẹ ne u do miẹn mwẹ. Ẹhohu, ọ mu unu ye baba rọ vbe ẹguae wẹ ivbi eso ke ye egbe kan egbe ne ukpo. Ekpa mwẹ ugie na, iran vbe do na. Ugie kpo, ẹ ra tie ẹre, ẹ ugie na ya ru emwi dan. Egbe na ni ne ọ ka sunu ni, ẹ baba na gu mwẹ guan wẹ, ọ ke ni tie ọka ighele, obọ imẹ ọ ke yi na. Wẹ ọ ke ni tie ọka ighele ni gu ẹre guan, ne egbe vberriọ ni, ne ẹ dọlegbe sunu. Rhunmwuda ọ na sunu, egbe ọmwa vberriọ, te a khian iran gbe ukpukpẹ vbe ẹvbo na. A gha yi iran gbe ukpukpẹ, a ke ru iran na, ru iran re. Rhunmwuda, ẹkporhiọ, mẹ rẹn emwi eso, emwi eso kevbe ese eso ne baba zẹ ẹre vbe ẹguae na, rhunmwuda uyinmwẹ dan ne ọ ma ma ne iran yin. Oko, wa tọ kpẹre, irẹn emwi ne u khare, la wowo wa ghẹ gui, ne baba nẹ vbe gui. Emwa ni do zẹ ni vbe ne ukpo, ẹ te ima ma rẹn iran, te ima wẹ ne ima wa viọ obọ ke eva gualọ ne ima gha ghe iran. Rhunmwuda wẹ ovbi ẹvbo ẹre iran vbe khin. I ma yayi ighẹ iran gha sẹtin wẹ egbe emwi ọ ye vberriọ. Sokpan vbe ọghe ukpo na, iran wa rhie aro sotọ. I vbe khama Osagbọvo ne ọ vbe gu mwẹ rhie aro sotọ. Ọmwa ne ọ do egbe ọzẹ vberriọ, a rhie ọre yi ne ọ khẹke. A rhie ọre yi. Zẹ vbe ilele na lele vbe ẹvbo, ọmwa ne ọ do egbe uyinmwẹ ni, a ya gbe ukpukpẹ, a ya kpolo rriẹn. Emwi ne ekhọe gualọ ọre ọ miẹn. Ẹre na wẹ ne I tie wẹ ne I gu guan rhunmwuda obọ imẹ ọ i kẹ yi na. Ọghe ukpo na, ogie ne ebo die ẹvbo na. Emwa ya fẹ na rẹn vbe Ẹdo vbe ya fẹ te iran die ẹvbo na, do lele ima kọn ogie na. Ọ ma rẹn ke na miẹn wẹ iran khian kpa ẹmwẹ dan, iyọn wiẹghẹ. Ọ ke kherhe vbe ogudu gbọn iran khian gha rrie ọviọ ọkpa. Ẹ baba. Na ke ne ọ ye rriọ. Ọ tọ kpẹre baba. Da wẹ ne ẹvbo furre, ọ vbe wẹ ne uzo do akọn vbe ago vbe ọgua ediọn. Vbe dẹ gbe sunu, ya gu iran guan baba. Wa gu iran guan o. Ọ tọ kpẹre. Vbe miẹn ẹdẹ na khuẹ, ẹdẹ na khuẹ ma gha mwẹ yu, ma gha wẹ youth meeting. I gha gu iran guan. Wa ru youth meeting. Ya gu iran guan vbene ẹtin mwẹ sẹ. Gu iran guan o. Ọmwa ne ọ dẹgbe wẹ egbe mẹ ọ ye vberriọ, emwi ne ọ miẹn ọ gualọ. Mẹ gu uwẹ guan nẹ, vbene a ru vbe ẹvbo rhia wẹ, mẹ gu uwẹ guan nẹ. So, uhunmwu ne baba gi mẹ, mẹ tama uwẹ na. Ọmwa rhọkpa ne ọ dọlọ egbe danmwẹ egbe uyẹn vberriọ ne ọ miẹn ọ rhie, erriọ wa sẹ. Rhunmwuda, ugie dan, ugie ekpo ne ima do vbe ẹvbo na, tẹlẹtẹlẹ, ẹ i nọ. Ọ ghi biẹ ka, avbe rere ma wẹ, avbe rere ma wẹ. Ọ do sẹ egbe uwa ni, a wa ya hin ọghẹ ẹmu van mwẹ owa. Ma gbe iran dia ne ọ rhie. Wa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. U iran do. Okay. Hey, ugie na do na. Wa wan mwẹ gbe uwa ye otọ. Wẹ, ẹdẹ mẹ zẹ gbe, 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 avbe wẹ mẹ. Erha na ghe, wẹ, ọtẹn mwẹ ọre guẹ, ọ wẹ ẹdẹrriọ ne I wa dee, emwi hia ni gualọ iran wa viọ ẹre mẹ, ya sẹ egbe evbare, ukpọn, ke emwi hia ni ma lo, ikpẹdẹ isẹn ni. Iye mwẹ na miẹn ukpọn uwẹ uzọkpẹ, I tama nẹ ghe te a mu, ọ rhie igho mẹ ne a ya wẹ eto. Vbene imẹ ye, medicine ne iran ya du gie ni, mẹ ko wan ukpọn mwẹ ni. Ẹna ya ijọkpa, akhuẹ ijọkpa, iyakhuẹ ijọkpa. Rhunmwuda iran sẹ vberriọ wẹ, avbe igba khian ni ke Ẹdo dee. Ah! Ovbi iye mwẹ ya mose gbe. Ẹ, iye wẹ bun, fẹfẹ vbe tama mwẹ, wẹ bun ni dee. Wa ma o. Iye mwẹ ni mẹ, iye mwẹ wẹ mẹ ghẹ ladian vbe owa. Oh. Vbọ siẹ? Wẹ mẹ nọ sunu ne ukpo a. Erriọ iye mwẹ vbe tama mwẹ wẹ ne I ladian, ya ya o, ne I tota ye uwu owa. Ah, ẹna wẹ je. Ọnọna vbe ọ wa ta na, I ẹdẹ rrie. Iye mwẹ ti di mẹ ye. Ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, mẹ rre evba. Ibọ tẹlẹ rrie guẹ. He. Ah, ọtẹn mwẹ wẹ ya ye, ye khian ma wẹ ẹdugie ni, I rrie evba o, mẹ, I te tota ye uwu owa, deghẹ nọ aro nẹ, ma eva, ma i lele, ma bu uyu arre wa na wian, ne ọ gu ẹre ladian vbe ẹdẹrriọ. Na mẹ ke na gbe, ugbe mwẹ na wa gbe ke ẹdẹrriọ, a dee. Uwẹ yo, ọ ma yo, vbene imẹ ye wẹ. Iye mwẹ kue o. Ọ ma kue, ọ tu gie ni, te imẹ wa. Mẹ bu wẹ tun ẹre nọ rrọọ, bu wẹ guan. Imẹ khian mẹ ya ghe vbene ọ ya sunu evba mẹ. Ọ wa gbe o. Uwẹ ma yo, vbene imẹ ye, mẹ ready ma mwẹ egbe mẹ vbe tọ nẹ, rhunmwuda avbe fine fine boys ni dee ni. Ah, iran vbe baby, I like your style. Ah! Ma ma mu tai. Okpia wẹ khian gualọ vba. Egbe wẹ na khian, rhunmwuda wẹ na rrie evba. Rhunmwuda wẹ na rrie evba, ena mwẹ enogie, vbe iye mwẹ enogie. Kugba keghe ya gu ẹguan, ọ gha mẹ emwi khian ra vbe evba ne uwa ko daro. Ne a kan vbe ba wẹ, I do gbe na rre evba. Eh? Ọ ya ye gbe ma rre evba ni, la wowo. Wa te vbene okpia ne ọ ya vba vba, gba ne ọ tie wẹ evba, ẹ wa mu egbe sọnsọnsọn. Ne irẹn mẹ ke na dẹghe wẹ ẹse. Uwu wẹ na khian. De uwẹ ko wa ko daro, de rhie ọnii nọ, na do kan vbe ba wẹ la wowo. Ọ na wu ni vbe ma yi. Wa ko daro kevbe egbe wo ya kaka tie. Mo ye ko daro. Iye vbe koko mwẹ sẹ vbọ nọ, vbọ na khu ni vbe ne ọ ma ma yi. Oko atọkpẹre. Kagele. Dọmọ sa. Ọtọ. Dọmọ, dọmọ. I rre do ni do khama mwẹ wẹ, I gua vbe youth guan nẹ, I kakabọ wa gu iran guan ẹsẹsẹmwẹsẹ. Meeting ni ma do, te I kakabọ kan iran, ọ kakabọ wẹ ne egbe vberriọ ne ẹ ghẹ dọlegbe sunu vbe ẹvbo na. Ima vbe vuọn tie dandandan wẹ ẹ khian ghi dọlegbe sunu, ne u la wowo, ne u gu ima gu enogie guan, wẹ egbe vberriọ ẹ dọlegbe sunu. Sokpan, ọmwa ne ọ duẹ oze ni ne ukpo, vbe ọ mobọ wa rhie uhunmwu dia? Ma hẹn, ma hẹn. Ivbi ẹvbo na, ẹ vbe nọ. Wa gba ọkotọ nẹ, u na gbe ọkotọ. Ẹyin wa vbe ta vbe odẹ rrie vbe odọ nian. Hàn? Ọ ma, vbene u vbe ta, ọmwa gha gbe udian egbe ọmwa. A ya gbe. A vbe gbe. Wa tọ kpẹre. Sokpan, vbene dọlegbe ghi danmwẹ o. Wa rẹn vbene baba ye ẹre. Wa tọ kpẹre. Gbe vba miẹn wẹ u gu iran guan nẹ, I ya fẹ, I ya, eke ne iran na wa be emwi ku ya fẹ, iran vbe mu uwu egbe nẹ, a i vbe gha ghe iran nẹ. Sokpan, ọ ke ne uwẹ, wẹ tobọ uwẹ, u rẹn wẹ, ovbi ọvbokpo na, ọ gha do miẹn igho miẹn, ọ gha dọlọ akpọla, ẹwẹ ne ọ so, ọ ya kpan igho. Ikpin gbele ye owa. Ko a tọ kpẹre. Rhunmwuda, dọmọ, dọmọ. Ọvbokpo na, ọ gha titi sẹ ya fẹ ne ẹ ru de. Ọ gha vbe kẹ nian wẹ, ọ ka ghele. Dọmọ. Ẹne ukpo ma zẹ wẹ yọ. Ẹnọ. Ọ keke na miẹn wẹ, ẹghẹ uwẹ. Ugie na i na do kẹdẹrriọ a dee. Ọ titi sẹ. Ẹghẹ wẹ, ugie na i do vbe ẹghẹ wẹ, ọ titi sẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Vbene ọ i je na nian, obọ wẹ i ke yo. I gu iran guan nẹ. Avbe ẹghẹ ya fẹ, avbe igbama ya fẹ, ni rre ẹvbo na, e ya fẹ, avbe rọba ẹvbo, kevbe irogha ya fẹ. Ku iran ya fẹ na miẹn wẹ ugie na. Ẹ divbiẹ. Ẹ divbiẹ baba. I gu iran guan nẹ, ne ọ yi uwa be ni ku, ọ yi uwa ẹsẹ fa. Ẹhẹn, erriọ wa sẹ. Tọ kpẹre. Rhunmwuda, baba tobọ ẹre, ọ vbe mwẹ gha ku ne ọ khẹke nọ, ne ọ wẹ iran vbe rhie nuẹn. Uya, uya. Tọmọ. Fiama ẹrọ. Wa tọ kpẹre nọ. Koyọ, koyọ. Fiama ẹrọ. Baba, ọ wẹ nẹ, ukpe ne ọ bọdi, ọ wẹ ne ọ wa si ẹre. Ma rẹn wẹ wa na, wa wa mu ukpẹ dae, ọ ye vbe mu, wa ma si ẹre fo nẹ, wa kpa wa. A si ẹre, wa wẹ ya na, wa ya fẹ. Dọmọ, dọmọ. Sokpan u yerre obọ uwa, ẹ, ugie na ye, ọ gha titi, ọ gha wọ, obọ uwa ye. Ma ya kodẹ kodẹ. Talẹ mwẹ rre ma sẹ ọmwa rrialo vbiẹ. Wa tọ kpẹre. Ọma. Wa tọ kpẹre. Ọ fo ẹgbe. Dọmọ. Vbene so dogbe vbe odọ. Ọma. Dọmọ. Ne ka oguẹ rrọọ. Ẹsẹ. Dọmọ. Oko wa tọ kpẹre. Ọma, ọma, ọma. Ẹo. Je. Ma miẹn ugie ra han do na. Ugie ra han do na. Ẹgun mwẹ miẹn oladian. Ẹgun mwẹ miẹn oladian. Ha. Je mudia nẹ o, ne ọ de na bi ne ọ de gbe de. Na han do na. Iyọ ni ẹ ti sunu o. Ah, ah. Ha. Ma ma vbe emwi ya ye otọ nẹ, avbe ọse mwẹ ni hu ya, ukpọn ni ma jọ eto ni ma. Ẹ na mi na mi a nọ wo ni rhie igho mẹ ne I ya ru eto. Ha. Ẹ, ọvọ nọ na o. Eni ma mọmọ ye otọ nẹ. Ma na ya, ma na kpa ni ma je, ma gbe practice, ugbe mwẹ na gbe vbe ẹdẹrẹ, vbene a ya ru ukpọn na jọ, ọkpọkpa ni miẹn wẹ kpogho mu, ne ọ ni khian lo. Ẹ, ne uwẹ ta na o. Ẹmwata. Ije egbe o. Brother, we dey dey. Hey! Ọ ghi di brother. Gunu ẹ. Gunu ẹ. Igwe. Igwe ladian. Ne mẹ a jo, ya jo. Ha. Ya jo. Ne ọ ghi a sẹ tua. Ya jo, je ugbo ni ya jo, mama yo tọ nẹ. Ne ọ ghi a sẹ tua. Brother na wi, ya khian ni sẹ gua, iran rhie emwi mẹ. Ọni ẹ jo. Ne ọ ghi a sẹ tua. Ẹdẹnẹdẹrẹ, u la hin owa na rre. Wa ni mẹ ni ya ru eto sẹ. Ọ ma. A vbe gbe. Je ya jo, ya jo, ya jo. Abeg. Ọmọ wa ne ọ mu egbe ne ọ khian, ọ khian ẹdẹnẹdẹrẹ. Ẹdẹ ọ gha ye ne ọ biẹ. Ya viẹ, ya viẹ o, ya viẹ o. Ya jo, ya jo. Jo. Ọ khian ẹdẹnẹdẹrẹ. Ọmọkaro, la wo imẹ. Ẹguae ni, uwẹ ne u khian rrie uwa otọ hẹ evba. Ma i tama ruẹ na. Uwẹ ne u khian rrie uwa otọ hẹ evba ni. Da okina ọbo. Ya. Ẹguae ne uwẹ wẹ ne imẹ la na, ọghe ọtẹn erha mwẹ nọ. Ọghe ọtẹn erha nọ, I ma wẹ ne u la evba. I wẹ ne u khian rrie uwa otọ hẹ evba. Ẹmwẹ kherhe kherhe a tama ọmọ ne wan, ọ sẹ ẹko ọ khian yi. Iye, mẹ ma understand emwi ne uwẹ tama imẹ na. Eh? Mẹ ma de understand emwi ne uwẹ tama imẹ na. De ne irẹn vbene a ya la ẹguae. Ẹguae ọ gha gbọ ya fẹfẹ nua. Lele evba sẹ evba, ovbi ẹvbo na vbe hin, ọtiẹn ne ogie ẹre vbe hin. Eh? Eha na, I ma wẹ ọtiẹn ọnrẹn. I ma wẹ oghian ọ khin. I wẹ ne u khian rrie uwa otọ hẹ evba ni. Ọ ma je, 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 ọnise, ọnise, la wo wo, ọnise. Ah, ah, ọmọmọ ma hin. Ọmọkaro, I tama ruẹ nẹ o. I tama ruẹ nẹ. Ah. De ne irẹn vbene a ya la ẹguae. Ẹguae gha gbọn ya fẹfẹ nọ. Tama ruẹ nẹ. Ẹ, ye. Vbọ si ẹre u na khama ẹmwẹ wẹ ne la ogie na do vbe ẹvbo ima na? Emwi ne ọ si ẹe. Emwi ne ọ si ẹe ne I na wẹ ne la ogie ni. Emwi ne ọ khẹke ne ọ si ima obọ, a viọ ne ima. Ihako ne iran viọ rrie ẹguae ni, te ọ khẹke a vbe a viọ gie ima. Uwẹ. Ah. Ọ ye si ẹe na wẹ ne la ogie ni. Ne uwẹ mobọ ta na, ọmwa gbe uwẹ a? Ọmwa gbe mwẹ. Wẹ vbe viẹ, wẹ vbe ta ladian dẹ wẹ ọmwa gbe uwẹ a? Ẹ, Ọmọkaro, ọvbokhan khin mwẹ. A ma gu iye ma, a ma gu iye mwẹ, ẹkpẹn ne ugbẹn ya mu. Jesu do a re, ah, ọna ugbẹnso wa wa guan uwa mu mwẹ. Nene, wẹ nọ, ọtẹn mwẹ, wẹ ne la ogie ne iran do vbe ẹvbo ima na. Wẹ i vbe ta wẹ emwi ne ọ khẹke na viọ gie ima, iran viọ ẹre. Ọmwa mwẹ ma gbe uwẹ, eh? Okay, mẹ, ye mẹ a nọ wẹ ọta kpa, vbọ si wẹ na mobọ ye ẹguae? De emwi ne ọ sẹ wẹ na ye ẹguae? Eh? Ọvbokhan khin. Ma vbe odẹ rre hẹ. Egbe wa guọ mwẹ. A ga gu wẹ guan, ọvbokhan khin, ọvbokhan khin. Vbene wa dagbe ikpa sẹ na, ọvbokhan ye khin. Ọmọkaro. Ẹn? Ọmọkaro. Ewa ọmọ na mu vbe khin, ma vbene odẹ rre hẹ. Ọ ma, sister ọmọ na mu vbe mẹ khin, ọ ma, ọtẹn mwẹ, ọ jo. Ọmọ so ju gie ni. Ọ ma, ẹghẹ a sẹ mwẹ wa. Ha. Mẹ ma, iwa wẹ ya fẹfẹ ye gua, wẹ jo, iwa wẹ iran rhie gua, ọ hin na ta wẹ, umẹ, ọvbokhan hin, umẹ vbene odẹ rre hẹ, a vbe du gie nian, uwẹ nọ, owẹ ne okhuo nẹ vbe yu gie, uwẹ ni mẹ tobọ imẹ ne imẹ vbe la gua, deke uwẹ vbene imẹ gha la na, de wa ta vbe kene oke, ghe kene ima gha sẹ, ẹn? Dọ ka ghe lele nọ na vbe a sẹ evba. Ọ ma. Ẹvbo ne imẹ a tama uwẹ wa na hin na wẹ, ọtẹn mwẹ must ye ugie ne iran do na. Ima ya fẹfẹ ma jẹ. Ọ ma. Iyo. Iwi họn. Wa jẹ gua, wa wọ nọ na, wa wọ nọ na. Deke ne u bọ ye emwa ni ma jẹ, gua kpa nọ. Ah, okhuo wa tọ kpẹre. Enibokun. Sir. Yeah. Ọ ye ẹse, ma vbe suẹn vbe odọ ne ima ghe vbene ivbi ẹvbo mu egbe ugie na rẹ, ma ghe kene iran vbe khian sẹ vbọ. Wa lẹ odẹ ọgbodian vbe odọ. Ah, ima wa lẹ ya lẹga. Ẹhẹn, la, wa sẹ odọ, gualọ Ọkaghele ne mu ẹn gu mwẹ wẹ ya miẹn. Ha, brother mẹ rororo. Wẹ, wa ru gie iran. Mẹ ti gie egbe unu, ẹ ti sẹ eke ne Ọkaghele ye, mẹ ta tama nẹ wẹ, ẹ ti. Enibokun. Sir. Wẹ te rhie emwi ye otọ, a ma wẹ te a rhie. Dekun ne uwa ya wẹ na dia. I rhie phone, ọ gbe 5 seconds, u ke miẹn mwẹ. U wọn yin, rubbish. Enibokun. Hey. Yẹ ka. Enogie, a tọ kpẹre. Ọna. Ugbọngbọn. Ọ gha fu egbe. Sẹ oke vbe uwẹ. Ogie na tọ kpẹre. Ikhuo ẹvbo na iran gie ọghe mwẹ. Wẹ emwi ne ikhuo ẹvbo ya mu egbe ugie, rhọkpa ma he sẹ iran obọ. Iya. Mẹ ma khama uwẹ wẹ ne uwẹ ya ma vbe emwa nẹ. Ẹo, nẹ mwẹ, ugbẹn uwẹ ma kpa sẹ yọ, I khian sẹtin zẹ ọghe obọ mwẹ o. Ẹhẹn, ọnii nọ. Ẹhẹn, ọ ma. Dia khẹ vbe ẹvbo gha. Ide. Okay. Ẹhẹn. Erriọ nọ. Ẹ khian wa zẹ ọghe obọ ẹre wa ru. Ide. Enibokun. Sir. Wẹ wẹ ugie na, ẹn? Ọ sotọ nẹ. Ọ rre evbare. Wẹ ugie na sotọ nẹ. Ke edian gha rrie ọgbediọn, wa ghẹ i sẹ odọ. Yeah. Brother, vbo, ah. Enu ẹvbo, irẹn ghe okhuo khin, yo ma mobọ rẹn emwi a ta na. Sokpan, odẹ a khian khui, odọ ni ọ ke khui rre. Wa miẹn eke na, egbe ne uwa hia, wa vbe ọviẹn wẹ ne uwa, eke ne uwa hia khian la. Rhunmwuda ẹke ne ikhuo la vbene ọ rhirhi khọn, irẹn vbe ovbi ogie khin, sokpan sometimes vbe uwẹ vbene u khian ya khian vbe ẹvbo na. Ọ ma na, brother, yọn. Ẹhẹn, do khian wẹ a wa kpa ovbi udo rre vbe ota, wa lele ẹvbo ya khian. Ogbediọn vbe odọ, ne ọ gu erria nọ, brother, gu ẹguan nẹ o. Ivie! Brother, me come. Ẹ o, lare, de emwi ọkpa ne ọ mobọ mu yan wa? I ka vbe go nẹ, wa ke ladian. I ka vbe go nẹ. Ha! Wọ lọ wẹ yi. Vare. Iran dobọ gha viẹn wẹ, u ma ẹghẹ ọ ma ke wan lu iran vbe yọ nẹ. Brother, emwi ne u na ma, ọ khẹke ne I vbe gu iran guan. Ọ khẹke na na, ne I ya ladian sin na, iran ma ladian. I ka vbe tian ne iran ke ladian, ne I ya go sin na. A sẹ ilo. Ovbi ogie, u khin, u Osanobua wọn. Ne u ya lu ẹwaẹn. I ya ladian sin, de fo mẹ yi. I ka vbe khama wẹ ne unu de. Ni ẹ Ibokun. Yo, ko. Biẹ ka na bọ. Iran vbe ladian. Iran ladian. Ma rhie aro ugbo ne owiẹ, emwi ma vbe rre, emwi a khuẹ na a tama, iran te wẹ khian rhie dọghe iye nẹ kpẹn. Gbe ra ma guọghọ vbene ẹkhu a tama. Ma ya kun vbe odọ. Iran vbe rhie odọ enogie vbe odọ. Imẹ. Ma miẹn vbe guẹ. Ọse mwẹ. Gu ivbi ẹ guan, katekate ọmọ ka ro nọ rrọọ. Enogie ni, a i miẹn emwi ọkpa ne ẹ fi obọ ya, a i miẹn emwi ne ẹ ru, u miẹn emwi wẹ. Ẹgẹ ya wẹ ọmọ, ọmọ vbene ọ wẹ. Ọtẹn mwẹ, a wẹ ọmwa le ye eva guan ne etẹn mwẹ rre. Ẹ o ghe. I tie ọmọka ọmọka o, a gu wẹ a zẹ ẹre mwẹ. La ovbi mwẹ, a rẹn wẹ ne ọ fi ebo. A rẹn wẹ ne ọ sa fẹnsi. Ẹn, ẹn, ọmọka ro miẹn. Ẹ ọ tiẹn na, ẹ ọ tiẹn na, ọ do ado ọta gba gbogba. Ẹ, iye ẹre wẹ he. Ẹ, enogie Izoduwa. Ẹ ọ tiẹn nọ, ọ tiẹn ra nọ. Erha wa si nọ vbe erha vbe ye. I gha tama ẹn, vbe ọ te khin, ọ wẹ ẹ o, mẹ na wẹ ne irẹn la guan ni. Erriọ ẹmwẹ ye, ẹmwẹ gha miẹn, ọ wẹ ovbi Izoduwa, ugbo, ma miẹn a tie ugbo, ugbo. Ọ wẹ brother irẹn, brother irẹn, wẹ iran te vbe irẹn, ọ wẹ ọ rhie igho ne irẹn, ọ rhie igho ne irẹn. Ẹghẹ na ni iran na ye igho wu iran vbe emwi iran wu iran re. Gu ivbi ẹ guan. Izẹta egbe wọ mwẹ. Osanobua ọkọ duke vbe akpama, u rhie lẹ. Enikaro. I mu ẹmwẹ emọ ni ye obọ, u gba ohian mẹ. Ọ ma, iran sẹ owa. Ne ọ vbe rhie na. Kọyima. Ee. Kọye. Kọye. Kọ, Kọyima. Kọ. Osa ẹre ni vbo? Ẹ, ẹrhu owa. Ẹrhu owa. Ẹrhu owa ẹgiẹ o. Ọ ma kpọnmwẹ Osa, I wa ma wẹ, I wa miẹn wẹ ne I ye owa. I wa tama wẹ. Osa ẹre ni ovbi wẹ. I ma ya yọ tama wẹ. Emwi ne a tama wẹ na. Ubẹghe kukpa kẹghe. Avbe erha ne uwa re owa ni. Eva to. Ọ fi otọ, a sẹ egbe mọ kin. Wẹ ma bẹghe miẹn wẹ vbe a ye job gbẹ so utu mwẹ. Wẹ ne imẹ de trouser ye egbe, zẹvbe a wẹ ọmwa ne imẹ ne ovbi wẹ. Ọ ya mwẹ gele ya. Ovbi uwa na wa wa le student ya, a ru ni vẹ. E job, iwe ni ya. Eni imẹ ne ọ bi mẹ ma miẹn ẹre. Ovbi wẹ, imẹ do wu ọta mẹ wa na ya mẹ ya gbe ibọ. Gbe ẹkọn ye, ẹkọn ye. Ima, wa vbe ni je ẹre ra. Ẹ i na rhie owẹ na vbe ye kan do tama wẹ, ne u gu ovbi wẹ guan. Emwa ma na rhie aro mẹ ghe, vbe ẹvbo na. Emwa ma rhie aro mẹ ghe. Ọ, ya ye otọ, ọma, iran do te ra ro wẹ wẹ, ivbi ba mwẹ kua ru mu wa buru. Iran tọkpa nọ kẹ, itọ wẹ nọ yi ma, kọye. Kọ la, la wowo. Ii, ii, Osaẹnigbe wan. Ii, iye, iye. Ẹo, Osaẹnigbe vbe miẹn ọmwa vbe lele vbe ẹvbo na. Ọ na Festus, abe Fẹti iran tie ẹre ma ẹn. Ẹ, ọ wẹ irẹn gha vbe lele. Ọ gba obọ na, ẹmwẹ a rrie obọ na. E Job, Osaẹni, dede ne ọ vbe mu uzo mu ẹre vbe atorre, ọ i vbe fian te ra, ẹrerẹ ọ kie. Ao! Oghian mwẹ wi wa, a miẹn ọnii ovbi mwẹ khian mu ehe na. A miẹn ọnii khian mu ehe na, a miẹn ọnii khian kue na. Ẹtẹ ne ọ vẹ mẹ biẹ. Ọ da mwẹ o.